Good morning eba phung kaham. Tini video hwnkhe norok nukha na title tamo eba norok onek mane ano sakha request khaikhe ba ang tini sasina mane medical ni bagwi sadi hinwi sao, hwnkhe medical problem related jotono nono sanai. Hwnkhe ang puila topic se swkang nono sana muchungo. Mane ang omo se swkang bo khaijak do, norok thangwi video o naiya, amoni bagwi norok plus video paiya swkang bo norok video no skip khaiwi naima bagwi norok video o mane full sajak no norok confuse wngo. Omono nokno sao o video start na swkang skip ta khaidi, kisa kaham khe naidi. Oro ang medical bai nokno wngkoni sanai document. Medical bai document to main no jotono sao, khe document bai medical ni kisa sadi hinwi sao, hwnkhe nokno ang sasinai. Nang nong bagwi se video swnama, ang nong bagwi se khainani uansugwi khaima ba, he diba? Hwnkhe nong bagwi khaina omono norok pura kisa phano mane skip khaiyawi naidi, jate nong bagwi bo kaham wngnai. Tei mane comment no norok ri nanglak, norok comment no thank you simi sana simi baki. Tei amtwi amtwi khaidi hina nanglak hai ma tongo. A to Z sanai ang tabuk nokno khwnadi. Puila no sanai ang nokno document ni, document tam tamo nang eba bwtwi. Khwnadi, document hwnkhe nokni kunu ya PRTC ST certificate, hwnkhe tei 10 ni admit, 10 ni admit bai tei marksheet. Bujikha? Hwnkhe o document je tongmani PAN card bo do tei kaisa PAN card. O document je tongmani pura joto mung kaisa kwrwi yawi pura same same pura kuno mistake A ni jaga U rok kwrwi wngna nangnai. U ni jaga O rok wngya wngna nangnai. Pura same to same nima nini babu nini. Hwnkhe nokno aswk mane tei kolok khe sana nanglak, aswk khe sakhe no buji khna. Kha khaio buji khna bwle 10 bai mane 10 ni jotono 12 ni mistake phano kunu kok kwrwi, tang khe mo 10 pass ni chakri se. Hwnkhe nini 12 ni mistake tongkha, 12 ni kunu oro kagoj add ta khaidi, ang bar bar sao nokno, ulo biyang ni biyang dosa khunai. Kaham khe ridi, graduate ni phano ridi kunu wngya, tobo mung rok mistake tongkha hwnkhe ta ridi amtwi no. Amswk ang sana muchungo, hwnkha khe tabuk medical ni ang nokno A to Z sanai. First puila sanai mokol ni. Mokol ni problem tamo? Mokol ni problem kunu ya nokni jori sino nukmani kom wngkha hwnkhe kisa phungo mokol practice khaidi, like, phung rogo bwchakha hwnkhe kholo waisa, mukung waisa khai green rogo bisi nasikna naidi, lai bwlai rogo. Amtwi rogo mobile naima kom khaidi horo. Tei mobile bai game thwngma rok kom khaidi. Mane nwng aswk job no khaina muchungo hwnkhe ba hai diba? Mokol ni hwnkha khe tei kaisa tongo nokni color blindness. O color ni bo color blindness hwnkhe tamo nokni omo hwnkhe sudu nokni color vision mane nokni mokol bwswk kaham bwswk hamya check khaio. Hwnkhe omo onek borok ni confuse tongo. Onek borok ni bagwi easy, mane rok ni bagwi se easy eba baksa ni mokol confuse tongo hai diba na? Hwnkha hwnkhe o mokol ni bagwi hwnkha hwnkhe norok YouTube o tongo eba boi tongo color blindness ni, omo paiwi kisa practice khaidi. Omo practice khaidi, tang khe omo main, nono ang main main sai tongo. Tarpore khunju rok, khunju bwlam rok onek clean khaidi, pura clear khe khaithani. Khunju rok bo check khaio, khunju bisingo kunu porda phatijak rok, amtwi phatijak rok hwnkha khe nokni bwswk mane problem wng mano. Hwnkhe tei kaisa nokno tabuk sanai. Khunju bukung, bukungo baksa baksa ni sinus tongo. Sinus tong phano kunu wngya do, sinus je gwnang hwnkhe borok bukungno clean khai thani eba bithi ri thangni, like, medical wngna swkang. Bithi rikha omo sinus to o bukung bothrai wngmani bisingo omo chikon thango hai diba na. Hwnkhe chikon thang hwnkhe aswk tight wngya, SSC o bujikha aswk check, aswk kora khe check khaijakya nokno. Omo ang nokno sana muchungo bithi kaham khe rithani sinus ni. Hwnkhe tabuk mokol khunju bukung thangkha ta bukhukni. Bukhukni bua jori sino kosok tongkha hwnkhe khuluk paidi. Kosok tongkhe tei problem khuluk paidi kunu wngya, problem kunu wnglak. To bwskangni, je bwskangni omo bua kwrwi diba na, omo thikna nangnai. Amsano wngya khe baksani bua, free teeth mane o wngkha keseng keseng amtwi rok kisa o tam tak to machine o bai sra mano hai diba na thepai nai mano. Omo rok thepai nai jori sino free teeth wngkha khe. Bua keseng keseng chini thai khe nang tongo hai diba na. Omo wngkha khe baksani keseng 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 bua tongo, omorok kisa thik khainani. Hwnkhe yang to bokhorokni part paikhana hai ma tongo. Hwnkhe nokni yak tei kaisa yakni baksani yak mo hai suja khaiwi baksani suja wngya kepleng wngya ta kekhe rok tongo. Omo naidi kisa norok. Omo to tei thik khaimaya wngya hwnkhe to. Tei yasi rok bisi hai khe tan ta khaidi. Normal khe phungdi. Hwnkhe yasi baksa kokoi rok wngkha orono ri medical wngwi thang mano. Hwnkhe ulo pre-medical wngkha khe niji sak sak nervous wngwi medical o unfit wng thang mano. Ati ati ba onek borok tangwi medical o bo kaham no, baksani color blindness rogo tangwi fail khe rijak ba, bo kaham no, bo nervous wng thango bokhorok o, aphuru tei bini sago kirimani, lachimani hai wngwi yang bwkha bisingo mana muchungo, fail wngna muchungya, sabole kosto khaimani aswk running kosto kosto khe khaiwi, exam kaham khe riwi pass wngwi sab khe fail wngna muchung ba, amoni bagwi kirima hai wng thangwi nwng nervous wng thani, amoni bagwi no bisi over confidence tangdi medical o, normal, pura ekdom normal nwng nogo tong tongma hai khe uansuk di, oro kebo kwrwi ang bai ani doctor simi no hwnwi uansuk di, kunu wngya, mo haino si rok nai uansuk tong di, kunu wngya, serious aswk tana je aswk pura tap ta kiri aswk serious bo tana di, thanda khe khai di, buji kha? Khe nwngno tabuk yakni saka. Hwnkhe nongni blood test rok kaham khe khaina di, thangya swkangno blood test rok wngo, blood test rok jekunu wngmano tei urine rok ta. Hwnkhe tabuk nongno joto o video speaker rok ri tongkha hwnkhe kisa norok earphone rok use khaina khai sanai, tabuk nongno main part ni bagwi sawana ang kaisa khainai. Main part ni bo main bwtwi khe check wng, chwla bwrwi ni to ang saimanya, but chwla ni to ang saimano, chwla ni to ang niji khaijak phaio. Hwnkhe ang chwla rokni sanai, norok josino bwrwi wngwi tongkha hwnkhe naiya phano chao. Norok khana muchung khe khwnadi, nongni boyfriend eba boyfriend rok tongkha hwnkhe borokno share khaimano he diba na. Niji bwrwi wngwi saimama bo kunu kok ya, chwng omo nango, saimana nango he diba. Hwnkhe khwnadi, norok nongni main part no chwla rokni bagwi sai tongo. Pura clean khaiwi thani do, first sob clean khe wash khaidi, bujikha? Hwnkha hwnkhe urine to nongno sakha, urine test khaidi, omo se sakha, medical wngya swkang, kunu wngya rang magana khai mano kok kwrwi, bwswk thana tongo urine test khaima rok ba, 500 400 thangano, hwnkha hwnkhe nongni baksani o gosini chwla rokni kwrwi diba na, toktwi no hinwi nai kha ta, buji rwna bagwi, goyam phano hwnkha ta, hwnkhe omono gode baksani tola saka wng tongo. Bujikha? Hwnkhe omo kisa naidi kaham khe. Hwnkhe norok running khai borok underwear kana rok ta pokdi. Tamo hwnkhe underwear kanya khe omo atwino tei block khlaio. Mane bagwi underwear tight jinis kandi khachik phuru. Bujikha? Underwear kanmani onek jaga onek benefit tongo chini, onek chao. Onek, onek. Sudu omoni bagwi ya nini fitness wngmani bagwi bo underwear kankha hwnkhe aswk chao. Main part o aswk saka. Tei kaisa main part tongo tei kaisa. Edi bana tei kaisa tamo nongni o chini chemo tei khibani bwlam. Ani saka ta. Omono bo baksani piles rok tongo hwnkhe thik khaina di, baksani piles tongwi mano, baksani clean khai mano. Hwnkhe piles rok je kunu part tongo hwnkhe omo clean khaina di, tabukno thik khaina di. Mai jora tei manglak norok. Hwnkhe tabuk tei kaisa sanai. Yakungo tam thang varicose vein. Main varicose bai mokol khunju bua. Omo nwng sai mano. Varicose thik khaina di nongni problem tong hwnkhe. Exercise bai thangya omo aswk bujikha varicose. Hwnkhe tei kaisa varicose bwtwi khe wng nokno ang sawana. Tabukni yago nini oro kwrwi phano wngwi thang mano varicose bai khe wngma. Bai khe wng ang nokno sanai. Varicose wngmani karon hwnkhe norok kubui kubui khe sadi ano, omo kok kubui da. Khachik bai norok eba practice khaibai norok phatsa achuk rwo. Eba yakung kaisa rok bai bwchao baksa baksa borok. Aboni borokni hwnkhe varicose wngo nai naidi. Yakung kaisa bai ta bwchadi jephuru phano. Thik khe bwchadi suja suja. Hwnkhe nono varicose yakungo phaiya. Running khaibaiwi exercise khaiya swkang ta achukdi, pura exercise pura full stretching khaiya swkang ta achukdi. Hwnkhe nongni varicose vein wngwi thangmano, bujikha? Ang nono tei kaisa sana pogwi tongo. Norok jephuru bwchao suja khe bwchana try khaidi. Wngkha doctor o medical phuru teisa x-ray bo khaijago ang taisa muitu mano. Baksani bisima khoi amtwi rok tongo, amtwi tongo hwnkhe borok bo mane medical o unfit wng mano. Ang nono sajakliya, sorry, tabuk sai rikha. Hwnkhe varicose vein just khe phano wngna try ta khaidi, kaham khe warm up khaidi, warm up khai kaham khe khachikdi, khachik pai ta achukdi, exercise kaham khe khaidi. Ang nono o kok bar bar sao, varicose tang hwnkhe varicose tangwi phoijo accept wngya ang nono tini sasina. Varicose gwnang hwnkhe thik khe achuk maya eba bwchai maya wng tongo. Bwchai si maya, omo bujikha, yakung aboni bagwi se chwngno Mane medical o amoni bagwi varicose no bisa tight khe check khaio. Tai hwnkhe fauci wngkha khe nwng langka ghonta ghonta bwsai tongna nango, langka ghonta ghonta khai tongna nango. O kok kubui se. Hwnkhe nwng training phuru ang bai khe hinta varicose vein tamo? Hai diba kunu saimanya ta. Hwnkhe jephuru khaikhe aphuru se saimano bujikha varicose vein gwnang bo jibono suja khe bwsai tongmaya straight khaiwi bujikha da. Aboni bagwi borok varicose vein no accept khaiya. Hwnkhe norok bo bwsa phuru rogo kekhek rok khai ta bwsadi, pura suja suja ekdom suja naisigwi no bwsadi, bujikha da. Hwnkhe yakung nokni bo leg bo to accept wngya no wng thango tei tang khainai. Amono to norok ek tak sikla wng thangkha, amono bai khe thik khainai. Khaima khe try khaidi, nokni bo leg omo to check khaio no khaio. Hwnkhe yakung rogo tei aswk kunu problem kwrwi. Yakung rok clean khai thani yasku o ha hapjak rok hwnkha hwnkhe habo haya da, baksani habo habya wngya yakung rogo. Hwnkhe ang kha khaio nongno full no sakna hinwi, hinwi je mansak ani chwng total, chini total body part check wngo 26 ta da, 28 ta, 28 ta body part check wngo bujikha. Omo joto miliwi joto yasi rok tei amtwrwk khai bujikha. Omo kunu wngya ta kiridi, confidence khai medical ridi, kha khaio jotono mana wngthu. Hwnkhe nongrok mankha se nong bwkha bo tongthogo, hwnkhe chini Tiprasa mankha se ani bo bwkha bo tongthogo, hai diba chwng malai mano, ek thansa khe chakiri khai mano, hai da. Tei kaisa video bo ang nongno sanai, tei kaisa video ni bagwi hwnkha khe tamo norok sao SSC ni bo category mane bo field bisi sa, like BSF, SSB, CISF, nongno ang omo full detail sanai, mane bini duty bomo, bong duty bomo, omo norokno hamjagwi norokno khaidi, baksa ba amtwi amtwi sao, amtwi amtwi kaham, amtwi kaham ya, omo norokno buji norokno khaimano aphuru ang kha khaio, pura ang nongno video o aphuru bo full sai khwna rwnai, hwnkhe amoni bagwi norok ang bai subscribe tongdi tei ano support khaidi tei ani channel no share bwswk khaiman khaidi, ta hwnkha hwnkhe je nukya baksa, saimanya borok saimanthu, hwnkhe chwng sak sak uansugo chwng saimano hwnwi, chwng simi saimama bai wngya, onek borok saimanya tongo, mane bo problem bwtwi, amoni bagwi norok nong dol eba jotono no share khaina try khaidi, jese share khaio aswk kaham wngo. Hai diba? Jemon te nang phano naidi, ang onek tak phano comment o nugo, mane bwtwi bwtwi khe SSC bwtwi bwtwi wng bwtwi wng, onek borok saimanya tongo, onek borok ansai phano saimanai tongo, chakri khaiya bo hai da. Saimanai borok onek saimano, saimanya borok le saimanya tongo. Borokno help khainai saba chwngno help ma khainai da je saimanai hai da. Omo ang nongno sana muchungo. Ang bai tune tongdi, ang nongno je mansak share khainai, tei jora jora ang nongno motivation video bo sanai. Ang bai topic kwrwi eba kuno content kwrwi wngkhe tongma khainai hai diba na, channel tola kwlai thango, hwnkhe wngya wng thango, hwnkhe aboni bagwi nangya video phano kisa misa phano nailaidi ta. Nangkhe main video o simi norok naio, plus ani o nangya video khe naiya, amtwi khe wngya bwle. Nongno ang support khaima hai norok bo ano support khaidi, hwnkhe se wngnai, hai da. Hwnkhe tei to kuno kok kwrwi kha, tei kaisa topic phuru, tei kaisa video phuru tei khe topic tonai. Hwnkhe nongni je omoni sara je kono problem tongkhe norok comment o sadi. Tabuk hwnkhe comment ni hoite je comment ni main main topic no twiwi ang tabuk video twi phinai. Tei comment reply rima simi bai wngya. Tamani bini je problem wngma tei buini bo problem wngmani hai ma tongo, omoni bagwi tabukni hwnkhe video, mane video ni je comment phaio omono no ang video o content swnam tubunai. So nongni jekunu problem tongkha khe sadi, ang video khai tubunai. Amswkno kok tinini amswkno, jodi nwng paithak jora nai tongkha khe nono belai belai hambai ma rwo. Amtwi kheno nai tongdi eba support ridi. Hambai, hambai.